simo isinangka Ansentedos may potensyas pinagabag si kanawag nganing mamot ang kahayanan sa hayop mo iginawa dahi kaman ning kabarang abot mo magdiman inglaw sakit kailangan sa imo madaog iyanan maliksi ka mandoman mo horo-poro ansa imo pagpaorog doman daing olog-olog baga kakahoy na tapoknan madali sanang magelpo kon ikama pahigdana ang hawak mo maloloya hirak man si mo iraknan ang kusog mo daog ka na simong na papasan anggot asin kakorihan dayaday kang kakiwan baga kakahoy na alamnan igatong kaaramarang gibuhon na mabansay amot na kababaan mabini na matiwasay dahil mo paglalanghadanan ang Diyos na makakamhan ang isip mong totoo kung makiiwal sa tao gadanunan sa buhod mo na mangaralan kang gayonan matalaw daog na tawo danay ka na magkasala maghapon binurabora balang masa bangsa daga nadadamay mo pang sawanay kan marupiton mong dilanan na nagabatid kanalang gawon ng isip minsan nilo sa kalit og ninda simong batid na bago ikaw marupit dakol pang na
babatiran, olay na daing dangugan, sa oranin danganuman, kunting bangon sa timbangan, ikanlabing karatan ang gabos mo nakatagang, kay maropiton mong dila, daing diin pagkasala, ang kadikit na baritan, simunang ipagkukos palong ngayon na susukat, bot mula bikatagas, o marog ka nakidimas, o minapod asinagaganay, nagkamiksi ang patawad, Kristiyano ni si Pangaray, sa panahon na mabansay, mantatanag ahalat man, si Jesus na kagorang nanay, kakita kahirapan. Ning duwang masiwawa na kay Kristong ka iba sa krus ang pagkapanupanay nakasaro magambot kay ning duwang Barabo na palpal na sigista sambag ngaran, iwan na naman marasang ilayo dumulag man si Jesus sa kasakit olay kay tungdaing bot mantaan si mong pabantot, siya si Kristo sa lumpik kay Masto mong Diyos matanggal kita sa krus ang pagkadangog ni Demas parabo na magpalan, Pantarang ng islas tulungan na ningayag na buhay ang pandayan. sinaway pinagdaraman matanos na mga ulay, Ayot ay kung kamta na sukat pagtumuan si kay ang palaman. katod ko ngayang oro kita manarit sa Diyos, Ingatan makaluludok na papako sa Santa Cruz na insala nagtiyo. siya nag-isip man na sa tuya magsaysay, Ibutang ko sa langkay kang magrumdum lamang rulong pinuno mga. ngunyan minarog ka pa sa pakiwal pagmuda, Pagkatapos na kaining mga tauyan nagtatanod sa iya. bawat nindang makagadan kan mabampangis na ayaw, Itaw marog kaya lumagad kitang tawad man sa tong napalada. pagkatapos nin pagdara ni Demas kaining ulay, Kristo inapod man na siya nakitumabang iyo ini ang inuwan. minimimento me kung binere sa iyong sabi, Regdom to maningay pong ka makabili Diyos na kagurang ako nanmi. po na makasalan kay mo man pag-isipan, Doon mo to na ikuturi ka sa duman sa mahal mo ang adian. simbag ni Kristo na nulay amin di ko, Inihudi ay inihog Gutierrez sa totoo ano rin paradis. ako mo paniwalaan kaning pangako kong tunay, Ay maliban makikita mo kakamtang paraiso kong manman.
sa bansa'y napalad para po na si Dimas. Siring kalulu'y naglapas sa pag-araling makasat. Sa pag-araling makasat, ang kasalan pinatawad. Dakol lagi buong karatan, o galing ba kong maray. Dararatol na kasalan, ngunyan sa madali lamang. Ngunyan sa madali lamang, pinakawad na ni Banan. Nanahanang naandang sa impyernong kainitan, na itutol ng nalaman, tulos na kapangapot man. Tulos na kapangapot man sa hirap ng kalangitan. Siyang inog na sampadan, bungang hinog na maugma. Sa talon ni Kristo Ama, sa pasyon na sakit niya. Sa pasyon na sakit niya, napagsakop sa salata. Iyong gayong kaniguan, si Dimas atong arugan. Matangis na manambitan, ngani kita maibaman. Ngani kita maibaman, kahit kung maugmang banwaan. Kaminsani ning kalagta, malunggom sa salabanan. Sa taon bagang haloy na, di matakot magsulsul ka. Di matakot magsulsul ka, totoong mahirapan pa. Sumarid kang pagkahirap, sa gibong dito lumutas. Santa Cruz gibuhang armas, tanganing kamtan mong hayag. Tanganing kamtan mong hayag, para isong maliwanag. Ining-aning kagayunan, labing kamahal-mahalan. Sa tumbagang alas laman, si Moises ang naglalang. Si Moises ang naglalang, sa Hebreyong kasapuman. Si Isay man na magagat, ninsibing nahalas. Kondo man makating kalag, mapaparadaing liwag. Mapaparadaing liwag, an mararag kamandag. Kundi hain asiniba, an nagsakop sa salata. Bulong na mururot kaugma, na iyong ikaginawa.
na iyong ikaginawa, ninawak asin kalagpak. Bawong nato katindog na, ninibingan na marara. Salang halas ang kasama, magpabulong ikanguna. Magpabulong ikanguna, kay Jesus na sa tong Ama. Hel nga tasimong pagmasdan, napapako kamot dapan. Sa iyang hinalat man, andumulog na si Isay. Andumulog na si Isay, kung gusto niyang tunay. Kung siyang unyan dolokon, niya tong matuturog nun. Ang pagkamot o buson, tulos na ni aakuon. Tulos nga ni aakuon, nakita niya ang punon. Mahuyog nga ni ang buod, dahil kita matatakot. Napapagmurang padagos, ang mga sakit tinios. Ang mga sakit tinios, sulit sa tuya pagsako. May umurog pangaliman, gidimas na makasalan. Maraot na tawong palpal, iminapot tawad mo niyan. Iminapot tawad mo niyan, tinaraan dinaliban. Salang patin na magayon, Maria na mabinion. Panonin sakit na dakon, puso dagan mapungawon. Puso dagan mapungawon, dahil ang sa aking bugtong. Asungani magsuhay na, anasasakit na ina. Sa lansangan amargora, kamundoan sabihon pa. Kamundoan sabihon pa, sabot labing padusa. Kaminsan nagsusunod man, kay Jesus inang mahal. Tulos ito na nasuhay, dayaday na mauutsan. Dayaday na mauutsan, sa lalawig ko nadala. Bakit laging dusa na naglalamag na ina? Inibandaan naman siya ni mga babae, iba nagali sa Galilea. Ang pagdatong sa Kalbaryo, nininang mamundong gayon. Ilang si Kristo napapako ng totoo, duman sa sakro modelo. Inulog pinaranihan sa tungod ni nasumuhay. Puso baga matunaw sinama si San Juan, ako'y namiyan tunay. Halos maut sang ginawa, ang beren Santa Maria.
Ang pagtangis sa biyong pagkat matinag na makita, natin iyak sa dusa. Dahil man makapagtaraman nila magaginakdan. Dahilan siya kasakitan sa looban, kandagan niliyo ang inola. Aki kong padangat ngaya, boy kaming kalat ko pa. Anak kami na sa linggang, yan Mateos daw agakan masakit mong ina. Ano bagang di totoo, Jesus ang simong ginebo. Napinasya ang kayo yun malulong, di ko Mateos akit ko. Nagsago pa daw ikabuhay, Jesus ang sakit mong iyan. Ikaw na po sa laman ni ina, ay matuna sa palusang siring kaya. Ako pa daw inibagang unyan di mabala ko ba? Sa sarili kay matuto sa kuyang mga labat kong minamahal ka. Ika naman nga nilamang ang kalag ko asin buhay. Ay taparan suka tumawong dalangan nimbilog na kalangitan. Kilinyakan si mong matan, agatom na si mong ina. Yan tingak ka pagkabot kung mauma sa puso di maliwat na. Akon mo kaguranan, ining pagtangis ko ngunyan. Ang alaman ng pag-iwag pagkataman kanina mo panungugan. Takol pa na di mabibilang sa birena panambitan. Nagkasalagan di mahirap matunaw pansiling na kamog ka. Ani tinaram ni Jesus muli resebelios to. Ayang mamiling mo at aking mo hinggang sayo sa'yo sisuan ang gayo. Lumingoy na nagtaram na kiwan evangelista. Kasi magkatuwayan na susubin na at amalulit maugma. Kay mo pagbabayaan at amanunin marahay. Ang pagyal daw iramana mo lamang kay pagalik ko ngunya. Ang sakit orog ng orog kaining sa tong paratubos. Ang samang Diyos ay labang dalos, Diyos mio, Diyos mio. At kahit sinabing hore, dereliquis de me ele. Mga sa pagpanik ko ng bingkol na pagsabing ng lugagenyo ini. Kahulugan sa rosana, kaining sabing pinagduwang. Ay, Pangilista, Diyos ko, ano na ako lingawan mo na. Madunong kang namumuton sa tawang simong oripon. Sa aking mong bugtong ay mahirap, mga lungod, hirap mo pinahilo. Asoy ni katarap, ining ikapat na ulay. Sa kasakitan, tagatlan, nakatubang, nangaling dahan. Narangaya nag-apod na kiliyas na propeta. Ayot magkakayat ang sakit na kulang mo sa pagkapang mo sa iya. Anan itong pauyam, nindang kaulog-ologan. Sa kagulang na nilipang, bayunan, magriklong ni kinawan. Kung kanoras na siksta, sinsagot sa oran, una. Belog itong talong oras na dinagkitang liwanag. Pagkatapos kay niyong ang alasang denodan ko. Kung si Say Mayra ko nasukat sa kong painom. Raso manangog man kay tong mga tampalasan. Binasa tolos mang sana pangaliko gandang nindang. Minsang kabait-baitan itong sukang minerahan. Sa orog na kasakitan, pag Diyos di mabaingan.
siyang nagtala kung sumasok ang ulan. Tangis karamaram, ang luha nagdadalahan. Ay natulutan na nawak niya kalamay niyo ang pagtala. Patiran ulay ni Kristo, in manos tuwas ko, mendo. O Diyos ko sa kong Ama, Diyos na panonggin, hawa. Kung kalaguya ikayong mataw na makatamang sa saya. Pagkatapos ning pagtarang ni Jesus kaining ulay. Kung naganda ng payo, tumiyong layo na yung makagada. Nagalit tulos man sanaan, malal na kalag niya. Taway na sa mata ka nagtatagis na ina. Di na nga ninasangkat ang gabos na propesya. Santos Pamilas ko yung nakisinora na tuloy siya. Ang pagkaganda ni Kristo, mundo ang bilog na mundo. Sa ko katao ng testamento na kasing nabuksan nito. Ang gapo nagpurungkaan, naglinog ining kinaban. Kaya na mabuhay na maganda na nabuhay nagluwas sa linungan. Akido nga nakisama sa kay Kristong pagdudusa. Ang napakitan hawak hindang nabos na sa Jerusalem baga. Linog na daing paguntok, bukid maganahulog. Namundo ining kinaban, kang pagkagadana tunay. Nakagurangan dakulan, kalibukan ng mga taong kagabsaan. Anal daw bulan biton, ana strong maliwanagon. Kung hindi ka malaging sinisirito, kung maputing panganoro. Arin man digdi sa mundo, anapad na elemento. Ibang ayaw sila yung akiniho, ang kamugtakan na bago. Arin man Mga bagay sa dagasa,